Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 8. A shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ te leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ g'a teꞈ tuˬ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Caˍ Pawˇluꞈ mehꞈ, aˬ ma te leh Gaˍlaˍtiˆ liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ aˉ ve le k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh bvuhꞈ aˉ taˍ ve le k'oˆ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ bon kanˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ Gaˍlaˍtiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ aˉ taˍ ve, chehˇ aˉ leh yawˇ chi awˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ chi yawˇ te aˉ ve. Oˇ hk'e te te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ chi awˬ hk'a leh, Gaˍlaˍtiˆ venˇ hk'aw lo cawˬ ve ceuˇ caoˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ leuˆ leh teh aˉ piˇ ve naˉ. Oˇ hk'e te leh leuˆ teh aˉ piˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ chi awˬ hk'a leh, ceuˇ caoˬ chi ve hk'awꞈ maˇ chehˇ-oˬ, awˬ nu teˇ kaˬ lo yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ k'ai tuˬ awˬ pon k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ aˉ ve ceuˇ caoˬ awˬ hk'aw lo chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, ပြဿနာ hpehꞈ la ve, ပြဿနာ tawˆ la ve yoˬ. ပြဿနာ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, maˍ ve maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi maˇ heˆ heˆ ve maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ naˉ, saˍ laꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ. Tawˆ la leh Caˍ Pawˇluꞈ maˍ ve chi ve awˬ hk'a leh awˬ maˇ cawˇ, chi hk'e maˇ heˆ mehˍ k'oˆ leh, maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la ve. Hk'e k'o, yawˇ te a ve maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui te a ve cawˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ ve hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ te k'oˆ leh, maˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo maˍ paˍ saˍ laꞈ, maˇ heˆ heˆ ve maˍ paˍ saˍ laꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma maˍ le k'oˆ k'o, nawˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ te gaˇ k'o, hpaˍ shaˍ, Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ la gaˇ ve k'o, awˉ lawˉ peuˬ, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, nawˬ hui chi awˬ hk'a leh awˬ g'uiˬ meuˇ g'a shoˍ tuˬ yoˬ. Awˬ g'uiˬ meuˇ shoˍ peuˬ htaˇ leh, Moˉseˍ piˇ aˉ laˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh lo a shaꞈ g'a g'aꞈ teꞈ ve k'oˆ leh, maˍ paˍ saˍ laꞈ, maˇ heˆ heˆ ve maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi chi hk'e le te maˍ ve. Hk'e k'o, awˬ nyi teˇ maˬ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, a sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ hk'e yoˬ. Pawˇluꞈ chi awˬ hk'a leh awˬ maˇ heˆ heˆ ve maˍ ve mehˍ, yawˇ maˍ ve chi awˬ maˇ cawˇ. Hk'e k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon ceh yawˇ maˍ ve k'oˆ leh, maˇ heˆ heˆ ve maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oˆ ve, oˇ hk'e k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Caˍ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'a leh Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 11 leh 12 awˬ hk'aw lo, yawˇ maˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi awˬ hk'a leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ te ve maˇ heˆ. Hk'e k'o, maˍ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi kaꞈ yawˇ chaw yaˇ geh lo laˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh lo g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Oˇ ve chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh, Caˍ Pawˇluꞈ chi chi hk'e le k'awꞈ k'oˆ maˍ ve. Hk'e k'o maˍ peuˬ leh yawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ nu k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ maˍ le k'oˆ k'o, peˬ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'a leh, awˬ g'uiˬ meuˇ shoˍ tuˬ maˇ loˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ g'uiˬ meuˇ shoˍ ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ k'o hk'a leh, G'uiˬsha leh ka tiꞈ shaˉ caˆ te tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, awˬ g'uiˬ meuˇ g'a shoˍ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ kaꞈ, hk'e k'o yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ hui kaꞈ naˉ ne g'a te aˉ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh awˬ g'uiˬ meuˇ shoˍ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ leh Caˍ Pawˇluꞈ chi hk'e te maˍ ve. Oˇ hk'e te maˍ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ hk'e te maˍ piˇ taˉ ve htaꞈ pa taw leh maˇ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi, Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi maˇ cawˇ, awˬ nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'o awˬ g'uiˬ meuˇ g'a shoˍ ve yoˬ k'oˆ leh chi hk'e le k'awꞈ maˍ ve htaꞈ pa taw leh, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ chi ve htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'a leh bvuhꞈ leh Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˉ ve k'oˆ ve, chi ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ htaꞈ g'a bvuhꞈ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn peu henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ te tuˬ awˬ pon, g'a g'aꞈ te tuˬ awˬ pon maˍ laˇ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ a shaꞈ maˇ g'aꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a g'aꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon k'o hk'a leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh Moˉseˍ htaꞈ teˇ caˉ te leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve a, oˇ ve chi awˬ hk'a leh tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Shu ve mawˇ maˇ g'a hk'awˇ, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ maˇ g'a sheˉ la e k'o le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ leh, hpeuꞈ maˍ taˇ Moˉseˍ htaꞈ te caˉ te leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e le piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ na yuˬ leh g'aꞈ te leh daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ g'a teꞈ ve k'o, maˇ daꞈ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ shiˍ awˬ nu oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi g'a g'euꞈ jawꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, a htoꞈ ma ve awˬ lawn le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh, g'a luˬ g'a sheˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'e k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'e k'o, yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ heuˆ gaˇ ve ceh tiˉ, heuˆ gaˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ g'aꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ g'a sho taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn, chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh a htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, yonˍ hehnˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'aꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ ve sheˆ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'a g'euꞈ jawꞈ taˍ ve law k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh teˇ pawˆ pawˆ k'o k'oˆ puiˉ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha yuˬ a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ a ve awˬ htaꞈ maˇ te leh luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui geh lo ca gaˬ la-oˬ. Maˇ ca gaˬ la taˍ k'oˆ leh ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh ca k'oˆ puiˉ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ tehˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ k'o, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi meh ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la-oˬ laˇ. Maˇ heˆ awˬ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve le. Leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ awˬ pon, leuˉ leh G'uiˬsha ve hkui paˇ lo jiˆ loꞈ e tuˬ awˬ pon, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ gaˬ la puiˉ awˬ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ 11:9 awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ a ve, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, te gaˇ ve hk'e le te, nawˬ hui te gaˇ ve hk'e le te, nyi ma cawˬ ve hk'e le te, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ aˬ ma dawˇ nawˇ taˍ le. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui te taˍ ve hk'e le suhˉ jeˬ laˇ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tehꞈ maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'o, maˇ heˆ k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te taˍ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ g'euꞈ jawꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ a shu ve awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ chehˇ, yonˍ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ chehˇ ve Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve, aˬ htoꞈ ma ka tiꞈ piˇ le k'oˆ k'o, chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha chi ka tiꞈ piˇ a ve. Oˇ hk'e te ka tiꞈ piˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ chi kaꞈ law a ve naˉ ne le. G'uiˬsha chi chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ geh lo yaˇ hk'awꞈ htaˇ cawˬ la tuˬ naˍ k'oˆ k'o law nyi a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ mawˇ la oˬ. Yawˇ Aˍbraˍhanˍ kaꞈ a shaꞈ mawˇ jaˇ oˬ. Awˬ miˇ ma kaꞈ a shaꞈ mawˇ la oˬ. Oˇ hk'e te mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi yawˇ ka tiꞈ piˇ a ve k'oˆ kaꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve Saˍraˆ chi awˬ hk'aw leh dawˇ haˍ ve, dawˇ haˍ leh hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha chi yawˇ ka tiꞈ piˇ a laˇ ve hk'e le hk'aˬ hk'e te leh chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa k'oˆ ve ca hpehꞈ la g'a. Yawˇ dawˇ haˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ hpawˇ a mawˇ a lo k'oˆ piˇ ve, yawˇ ve awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ geh lo ca chehˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve, yawˇ yaˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ hk'e le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ chi kaꞈ awˬ miˇ ma hkawˇ na ve htaꞈ pa taw leh, awˬ ceˬ ma geh lo ca chehˇ ve yoˬ. Haˍgaˍraˆ geh lo ca chehˇ ve, ca chehˇ leh yaˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ ma chi awˬ shehˍ ma hpehꞈ ve Saˍraˆ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'awꞈ te biˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e le maˇ shawˍ maˇ caˆ te biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o, awˬ shehˍ ma hpehꞈ ve chi Saˍraˆ chi awˬ hk'a leh nyi ma maˇ sha naˉ ne, nyi ma maˇ sha hk'e k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo kaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve hk'e le, yaˇ k'awꞈ cawˬ la ve, yaˇ k'awꞈ hu la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nyi gaˇ-oˬ, maˇ nyi gaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ g'aꞈ baˬ piˇ a ve, g'aꞈ tawˆ piˇ a ve, oˇ hk'e te g'aꞈ tawˆ piˇ a ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui ve paw la ve yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh hk'e g'a hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ chi yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh maˇ lawˬ g'aˇ. Maˇ lawˬ g'aˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ miˇ ma hkawˇ ca na ve, na ve htaꞈ pa taw leh awˬ ceˬ ma geh lo ca chehˇ ve. Oˇ hk'e te ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ paw la ve, yaˇ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, awˬ miˇ ma leh yawˇ ve awˬ ceˬ ma chi awˬ hk'a leh maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ daꞈ jeˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ baˬ daꞈ ve le, k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ daꞈ ve. Oˇ hk'e k'o, peuˬ k'o hk'a leh, yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ Iˉcaˆ leh le, hk'e k'o, Haˍgaˍraˆ ve yaˇ Iˉsaˍmeˍlaˆ, yawˇ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi maˇ g'a. Caˇ paˍ lonˉ hk'a shuˍ shawˍ leh caˇ paˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve htaꞈ pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yonˍ ve, hk'a biˇ biˇ maˇ yonˍ g'a ve teˇ hpaˍ ca cawˬ la g'a ve. Oˇ hk'e le ve ca cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ uˉ hkeuꞈ tcaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o, luˬ ve sheˆ ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ g'a g'euꞈ jawꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve a, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 16 ehˉ 1 te leh 6 leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 21 ehˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yaˍkoˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ chi awˬ hk'a leh, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ chi awˬ hk'a leh heˍ ve, a shu a heˍ ve le k'oˆ k'o, mehˆ maˇ mawˬ puiˉ puiˉ ve awˬ pa heˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ pa heˍ ve le. Yawˇ chi awˬ hk'a leh, awˬ viˉ paˍ ve, awˬ viˉ paˍ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve, awˬ viˉ paˍ Eˇsawˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chi heuˆ gaˇ ve. Heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ e chi awˬ hk'a leh, awˬ yaˇ paˍ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve. Yawˇ hui nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh peu daꞈ jaˇ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ viˉ paˍ lawˇ Eˇsawˇ k'o hk'a leh awˬ mvuh beuˆ cawˬ ve k'oˆ ve, awˬ shaˉ kaꞈ ti mi ve awˬ shaˉ, mehꞈ g'uˬ ve awˬ shaˉ naˉ ne, oˇ hk'e le ve awˬ peꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ nyi paˍ k'o hk'a leh, le te leh, teꞈ chiˉ awˬ mvuh kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ hk'e ve a kaꞈ, awˬ e chi awˬ hk'a leh, awˬ e hpehꞈ ve Reˍbeˍhkaˍ chi awˬ hk'a leh, awˬ yanˇ awˬ shiˉ g'a tcuh gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ pa kaꞈ cawˬ k'awꞈ ca heˍ yuˬ e tcuh ve le, awˬ shiˉ ca k'awꞈ heˍ yuˬ e tcuh ve. Oˇ hk'e te heˍ yuˬ e tcuh ve htaꞈ pa taw leh, Yaˍkoˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ k'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon oˇ ve chi awˬ hk'a leh yawˇ maˇ g'a laˇ k'oˆ k'o g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ oˇ hk'e te heˍ yuˬ aˉ leh awˬ viˉ paˍ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hpaw e ve. Hpaw e leh awˬ aˉ shuˍ paˍ chehˇ kuiˬ ve, awˬ aˉ shuˍ paˍ Laˍbaˍ chehˇ kuiˬ lo yawˇ chi awˬ hk'a leh hpaw e ve yoˬ. Hpaw e leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ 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 ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, yawˇ awˬ aˉ shuˍ paˍ ve yaˇ miˇ Raˍhkeˍlaˆ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ la ve. Yawˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ aˉ shuˍ paˍ geh lo lawˬ ve, lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˍ hk'awꞈ awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Suhˍ hk'awꞈ awˬ ceˬ teˇ peuˬ leh, awˉ lawˉ peuˬ yawˇ heuˆ a yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ aˉ shuˍ paˍ chi kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'a shuˍ aꞈ k'oˆ lonˉ piˇ le k'oˆ k'o, Raˍhkeˍlaˆ ve awˬ viˉ ma hpehꞈ ve Meˇriˆ aꞈ, yawˇ ve aꞈ k'oˆ lonˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Meˇriˆ aꞈ chi kaꞈ, Leˇ-aˍ chi kaꞈ, Leˇ-aˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ chi mehˆ shiˍ chi awˬ hk'a leh, maˇ oˇ ve mehˆ shiˍ, mehˆ shiˍ maˇ daꞈ ve naˉ ne le, mehˆ shiˍ a ve, mehˆ shiˍ a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ chi awˬ hk'a leh chi ve k'awꞈ g'a le k'oˆ k'o, mehˆ maˇ mawˬ puiˉ ve awˬ pa yawˇ ca heˍ a ve htaꞈ pa taw leh, mehˆ shiˍ maˇ daꞈ ve mehˆ shiˍ a ve Leˇ-aˍ htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh awˉ lawˉ peu yawˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw, hk'e k'o yawˇ chi awˬ hk'a leh Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leuˉ paˉ suhˍ hk'awꞈ hk'a geh yawˇ chi awˬ ceˬ k'awꞈ te ve, 14 hk'awꞈ hk'a geh yawˇ chi awˬ ceˬ k'awꞈ te leh, yawˇ dawˇ cawˇ ve Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ k'awꞈ g'a taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ Chi awˬ yawˇ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma heuˆ leh yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a shaꞈ k'awꞈ mawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ, yawˇ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ hkanˍ le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 27 awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ chi, yawˇ ve yaˇ paˍ, awˬ yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ yawˇ haꞈ jaˇ k'oˆ ve law le. Yawˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e te leh yawˇ teˇ nyi htaˇ hk'e gaˬ leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ca yuˬ k'oꞈ e tcuh ve. Ca yuˬ k'oꞈ e te ve htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ chi le awˬ nyi paˍ maˇ nyi g'a. Maˇ nyi g'a ve htaꞈ pa taw leh caˇ paˍ hk'a shuˍ shuˍ leh, awˬ nyi paˍ htaꞈ naˍ bawˍ hk'aw suh g'awˆ keu piˇ ve, shu geh suh hawˇ lehꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ awˬ pa geh lo gaˬ e ve teˇ htaˇ, aˬ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ suh-oˬ k'oˆ leh, awˬ pa chi awˬ hk'a leh k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ pa k'awꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ yawˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ ve awˬ pa mehˆ maˇ mawˬ puiˉ puiˉ ve htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ bon awˬ shiˉ oˇ ve htaꞈ yawˇ ca heˍ yuˬ ve. Oˇ ve htaꞈ oˇ hk'e le te heˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ chi awˬ hk'a leh awˉ lawˉ peuˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 37, 23 te leh 36 awˬ hk'aw lo le mehˆ shiˍ maˇ daꞈ ve Leˇaꞈ yawˇ g'a ve. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'a leh yawˇ ve yaˇ paˍ maˇ suh suh ve kaꞈ suh-oˬ k'oˆ leh heˍ piˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh a shu le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma te le, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇ chi awˬ hk'a leh, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, maꞈ maˇ ca bawˆ e. A sho-eˬ htaˇ teˇ paˉ k'o hk'a leh, yawˇ jawˇmawˇ k'oˆ a laˇ k'o hk'a leh maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ chi awˬ hk'a leh yawˇ hui geh lo cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ hk'a leh maꞈ maˇ ca bawˆ e. Aˉ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve Beˍtaˍsheˍbaˆ aꞈ le, yawˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ ve, yawˇ k'awꞈ hk'awˇ hpaˍ ve hk'e te ve htaꞈ pa taw leh Beˍtaˍsheˍbaˆ leh yawˇ chi awˬ hk'a leh hpiˇ e ve naˉ. Oˇ hk'e te hpiˇ e ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ chi awˬ te maˇ g'a. Te maˇ g'a htaꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Uˇriˇyaꞈ kaꞈ henˇ jaˇ ve maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo peu piˇ a ve, peu piˇ a leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo suh tuˬ awˬ pon te piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e le te piˇ ve htaꞈ pa taw leh Daˍviˆ chi aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ hkanˍ le k'oˆ k'o, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ 12:9 te leh 10 te leh awˬ nu paˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, nawˬ te a ve venˇbaˆ chi awˬ hk'a leh shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ lo nawˬ te ve yoˬ. Naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ te ve, te yaꞈ kaꞈ nawˬ te yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la tcuh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ baˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la tcuh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te tawˆ la piˇ, awˬ g'euˆ baˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ te a ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ chi tawˆ la tcuh piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ chi aˬ ma g'a k'awꞈ hkanˍ le k'oˆ k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ, yawˇ ve yaˇ paˍ le Aˍbaˆsaˍlonˍ chi awˬ hk'a leh yawˇ ve awˬ miˇ ma i teˇ hpaˍ naˉ ne le, yawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ hk'a geh ca chehˇ ve hk'e k'o, hk'e k'o teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ ve Beˍtaˍsheˍbaˆ leh yawˇ maˇ hpiˇ aˇ htaˇ g'a ve yaˇ oˇ ve chi kaꞈ suh tcuh piˇ ve, G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh suh tcuh piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o Aˍbaˆsaˍlonˍ chi kaꞈ awˬ pa ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh te yaꞈ ve, oˇ hk'e le te yaꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ ve yaˇ paˍ chi awˬ hk'a leh Aˍbaˆsaˍlonˍ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ suh awˬ pa hpfuhˆ leh le, yawˇ jawˇmawˇ te gaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ pa hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw leh maꞈ bawˆ ve le. Chi hk'e le ca g'aꞈ bawˆ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, suhˆ cehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ hk'a leh oˉ k'oˍ shehˍ k'aˉ leh le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yoˇaˍbaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh geh te leh juˆ pehˍ piˇ taˍ ve, tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo nyi ve teˇ htaˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ chi awˬ hk'a leh yawˇ maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve chi awˬ hk'a leh Uˇriˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma yawˇ chi awˬ hk'a leh te yaꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o te yaꞈ ve ceh peuˬ-aw laˇ k'oˆ k'o maˇ peuˬ, maˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve, oˇ hk'e le awˬ hpawˇ suh tuˬ kaꞈ k'awꞈ te piˇ ve, oˇ hk'e le te piˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ lawˉ peuˬ Beˍtaˍsheˍbaˆ yawˇ maˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ, yaˇ kaꞈ suh ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ kaꞈ le suh ve shu tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh a shu le k'oˆ k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 1, 15, 22 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'a leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ paˍ ehˉ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ tcuh ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te tiˇ pehˍ tcuh ve k'o, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yawˇ chi awˬ hk'aw leh fawˆ mehˍ leh tiˇ pehˍ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, chaw chi teˇ hpeuˬ chi awˬ hk'aw leh shaˍ te shaˍ maˇ la ve htaꞈ pa taw leh yawˇ kawˆ ve, yawˇ htaꞈ hpfuhˆ la ve, yawˇ htaꞈ bawˆ la ve, yawˇ hkiˉ ve. Hk'e k'o yawˇ ve chehˇ kuiˬ chi ve htaꞈ g'a piˇ la ve htaꞈ yawˇ hkiˉ ve. Oˇ hk'e te hkiˉ ve htaꞈ pa taw leh yaˇ paˍ hk'a hpehꞈ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a meh ve hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ tcuh ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te tiˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yawˇ chi fawˆ te mehˍ piˇ ve, dawˆ tiˇ pehˍ piˇ ve, fawˆ mehˍ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te piˇ ve. Oˇ hk'e te piˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ chi hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ hkanˍ le k'oˆ k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 19 te leh 30 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ hui ve Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ yaˇ paˍ uiˍ aꞈ taˍ leh, oˇ ve to nyuˇ to shaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˉ k'awˉ lawˉ peuˇ paw la ve chi hk'aw leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a suh taˍ ve, a shaꞈ g'a sho taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ geh lo heuˆ gaˇ ve, hkiˉ ve, hk'e k'o sheˉ lai ve, yawˇ ve chehˇ kuiˬ chi ve htaꞈ shu htaꞈ maˇ piˇ gaˇ ve, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ nyi ma teˇ hpaˍ le, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ chi ve lehˬ ngaˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ chi awˬ hk'aw leh oˇ ve ceh tiˉ yawˇ yuˬ tiꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, to nyuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a suh taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi teˇ g'aˇ k'o, a shu awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Aˍhkaˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 1 te leh 26 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Yawˇshuˆ chi awˬ hk'aw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te leh shiˍ tawˆ la ve, shiˍ tawˆ la leh teˇ taw peuˬ teˇ taw shiˍ tawˆ la peuˬ leh, Moˉseˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yawˇshuˆ htaꞈ awˬ vuiˬ k'awꞈ piˇ ve naˉ. Yawˇshuˆ chi yawˇ awˬ hoˉ k'awꞈ te leh k'awꞈ yuˬ, awˬ hoˉ k'awꞈ te leh k'awꞈ shiˍ tawˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ chi maꞈ g'a bawˆ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ maꞈ g'a bawˆ yuˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ ve, chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ maꞈ g'a bawˆ yuˬ ve. Oˇ hk'e te bawˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ k'oˆ piˇ ve, yawˇ taˇ yuˬ k'oˆ piˇ ve le. To nyuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, taˇ yuˬ. Hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ, yawˇ tiˇ pehˍ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te, hk'a peu-eˬ na yuˬ. Tiˇ pehˍ k'oˆ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ. Mawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ taˇ yuˬ k'oˆ laˇ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ yuˬ, teˇ chehˇ kaꞈ taˇ yuˬ, hk'a peu-eˬ baˬ taˇ G'uiˬsha chi k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, teˇ nyi htaˇ yawˇ hui chi awˬ hk'a leh, Aiˬ venˇ tehꞈ k'oˆ ve oˇ ve venˇ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hui chi ca bawˆ yuˬ tuˬ awˬ pon te ve. Ca bawˆ yuˬ tuˬ awˬ pon te ve teˇ htaˇ, chaw jaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh ve, oˇ ve htaꞈ ca jaˆ nyi nyi ve, oˇ ve htaꞈ ca jaˆ nyi nyi, chaw hk'awꞈ ma k'o g'a hehˉ le k'oˆ leh ca jaˆ nyi tcuh ve. Oˇ hk'e te ca jaˆ nyi ve teˇ htaˇ, ca jaˆ nyi paˍ chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh k'oˆ ve naˉ, chaw 3000 g'aˇ hk'e k'o hk'a leh lawꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o lehˬ, g'aˇ ngaw ngaw cawˬ k'o naˉ neˬ le g'aˇ-oˬ k'oˆ leh, k'oˆ aˉ leh, ca k'awꞈ k'oˆ piˇ la ve Yawˇshuˆ htaꞈ. Oˇ hk'e te k'oˆ piˇ la ve teˇ htaˇ, eˬ hk'e k'o ca bawˆ-e yoˬ k'oˆ leh maꞈ ca bawˆ-e ve yoˬ. Ca bawˆ-e ve teˇ htaˇ, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, yawˇ hui htaꞈ g'awˬ g'aꞈ vaˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, g'awˬ g'aꞈ bawˆ piˇ-a ve teˇ htaˇ g'a g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ. G'a hpaw k'oꞈ-e ve. Hk'e k'o, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Yawˇshuˆ ve chaw teˇ hpaˍ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suh ve yoˬ. Oˇ hk'e te suh ve, suh leh Yawˇshuˆ chi awˬ hk'a leh, Yawˇshuˆ lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, yawˇ hui chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ chi awˬ hk'a leh boˆ-a leh, yawˇ hui ve aˉ poꞈ teˇ g'uiˬ tzuhꞈ suhˍ sheˍ leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'oˆ ve, G'uiˬsha, aˬ htoꞈ ma pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma chawꞈ paˉ lo ca hpanˍ tcuh laˇ ve le. Aˬ ma te leh co paˉ hpawˇ ceh leh maˇ chehˇ tcuh laˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chawꞈ paˉ hpawˇ hk'a geh laˬ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon te laˇ ve laˇ k'oˆ leh, Yawˇshuˆ chi hk'a leh G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ G'uiˬsha chi k'oˆ piˇ ve, Maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le k'oˆ k'o, nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na, maˇ na venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ hui chi hk'e le g'a hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e htaꞈ pa taw leh nawˬ k'oˆ piˇ shawˉ pawˍ k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ gu teh taˍ k'oˆ piˇ k'oˆ leh G'uiˬsha chi k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ kaꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ hk'e le te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ hui chi awˬ hk'a leh chaw ceuˬ awˬ moˍ, a shu yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'eun naˉ neˬ le, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ oˇ hk'e le ve awˬ moˍ awˬ moˍ te leh shiˍ tawˆ la ve hk'e k'o, oˇ ve awˬ moˍ hk'aw hk'e le, yawˇ hui ve awˬ pa naˉ neˬ le, awˬ pfuhˍ lonˉ awˬ pa awˬ yaˇ paˍ oˇ hk'e le teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ shiˍ tawˆ la ve teˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ a shu chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ ca te a le k'o k'o, Aˍhkaˍ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ chi Yawˇ chaw venˇbaˆ ca te a law ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te a le k'oˆ k'o, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 21 awˬ hk'aw lo, yawˇ chi awˬ hk'a leh hpu teˇ cawehˬ hpaˆ yawˇ chi ca yuˬ a ve, G'uiˬsha taˇ yuˬ k'oˆ piˇ a ve, yawˇ chi oˇ ve teˇ cawehˬ hpaˆ ca yuˬ a ve. Hk'e k'o nyiˇ hkanˇ hk'e cawˬ ve shi taˍ teˇ maˬ yawˇ ca k'awꞈ yuˬ teh a ve. Hk'e k'o Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ ve daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ ma aˉ poꞈ lonˉ teˇ hk'oˆ a kaꞈ yawˇ chi, chi ve htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ chi hk'a leh yuˬ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, Yawˇshuˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi Aˍhkaˍ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve lawˬ hk'oꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai leh haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ Aˍhkaˍ yawˇ leh yawˇ ve miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo a shaꞈ g'a sho taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ ve yawˇ hui ve miˇ yaˇ ceh tiˉ suh la k'oˆ k'o, maˇ heˆ, teˇ naꞈ htaˇ maꞈ ca bawˆ e ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ suh ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a hkanˍ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Yawˇ cawˬ hk'e leh yawˇ heuˆ gaˇ ve yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo naˉ ne le, heuˆ gaˇ jaˇ, sheˉ lai jaˇ, heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ cawˬ hk'e leh yuˬ a ve, ca yuˬ heuˆ ve htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ g'a te heuˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e le g'a te heuˆ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ ve miˇ yaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a suh ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ chi a shu le k'oˆ k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 18 tehꞈ 23 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yeˍzaˍbeˍlaˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍzaˍbeˍlaˆ meh ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hk'aw yaˇ ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ ma hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'oˆ sheˍ leh, shu shaˉ hoꞈ aꞈ taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha yonˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ awˬ pon naˉ ne le caˍ piˇ ve, yawˇ chi awˬ hk'a leh caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ chaw beˬ ve naˉ ne le, beˬ piˇ ve. Oˇ hk'e te beˬ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e k'o, chi hk'e yawˇ yawˇ ceh beˬ aw laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Haˉ chaw kaꞈ k'awꞈ te ve, yawˇ geh kaꞈ k'awꞈ chehˇ tcuh ve oˇ hk'e le naˉ ne le. Oˇ hk'e te haˉ chaw te ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, chi ve yaˇ miˇ ma chi ve chi awˬ hk'a leh, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon a hkaw aˬ piˇ ve dawˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ leh hk'a caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ piˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ k'oˆ le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e te venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ k'o, nawˬ hui ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh tiˇ pehˍ laˇ ve, tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ leh, k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, 23 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, nawˬ hui te taˍ ve hk'e le nawˬ hui suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, yawˇ hk'aw yawˇ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ ma hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, shu aꞈ venˇbaˆ maˇ te kaꞈ te htaˇ hk'a geh yawˇ chi awˬ hk'a leh beˬ piˇ lawˇ piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi meh ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, a shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ g'aꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, haˉ chaw te ve laˇ, pehꞈ ve tzuhˆ ve kanˉ te ve laˇ, hk'e k'o, maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ caˇ ve laˇ, hk'e k'o shu ve mawˇ hk'awˇ ve laˇ, hk'e k'o shu aꞈ maˇ heˆ heˆ ehˍ ve kaꞈ, shu aꞈ chi hk'e te ve oˇ hk'e te ve k'oˆ leh ca k'oˆ chehˇ ve laˇ, ca beu ca hk'aiˉ chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh, chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ heˆ ehˍ ve maˇ te kaꞈ, chi teˇ g'aˇ hk'e chi hk'e te ve a ma, oˇ hk'e te ve maˇ ve a ma k'oˆ leh maˇ heˆ heˆ ehˍ ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ ca kaˍ chehˇ ve chaw laˇ, chi hk'e le ve hpehꞈ chehˇ laˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ laˇ k'oˆ k'o cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a shu yawˇ ve g'a caˇ g'a dawꞈ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ g'uˇ peˬ g'a caˇ g'a dawꞈ tuˬ awˬ pon k'o, heˍ aꞈ k'oˆ k'o kaꞈ, heˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'a biˇ cawˬ ve, cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a g'euꞈ g'a jawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'e k'o Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ ve, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:16, 18 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Awˬ ha hpu ve awˬ hk'aˇ suh k'ai-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ k'oˆ leh, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve chaw k'o leh ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon hk'e k'o, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui paw sha tuˬ awˬ pon, shu aꞈ heˍ ve maˇ k'oˆ naˉ ne le, maˇ heˆ heˆ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ? Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ? Oˇ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ k'o, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo le, Awˬ ha hpu ve, Awˬ ha hpu beˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve. Hk'e k'o, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ htaˇ, maˇ luˬ puiˉ maˇ sheˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aˇ le, ngaˬ hui ve co ha htawˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve heuˆ gaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Awˬ ha hpu beˆ maˍ laˇ ve, shiˍ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh lo a shaꞈ g'a teꞈ leh, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ coˇ caˇ veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.